তিনি পার্টি আইপিএফটি তকসয়া অঞ্চলनि बिसिंतै kaisa thali lung eba kola bagano kaisa bazarni soba o sobao chini 4ta hoite 6ta jara chini permission tongmani enkai o sobo phaitani toksoya অঞ্চল committee ni president Poronggonang Nandalal Debborma no tini kaisa Tripura Mothani kaisa borok kaisa sorkari protistan BTC halo ganao kaisa borok camping khlailai tongmani o camping tongnai rok Tripura Mothani duskirti rok chini Nandalal Debborma takukno borok emon naki ingko khailaka bini bokrok rok phati thangka bono darok bai tei bolom rok bai tei pelenti rok bai akromon khlaimani kok ang to spoto kwrui haipano borok ano sawi ang saimanka engkai tini FIR khlainai borok tamni bagui engkai jetu party IPF tiningoi tini duskriti bai Tripura Mothani duskriti bai tini akromon khlaijakmani abo to FIR nai FIR khlaitani chini duskriti rokni bumung aro rijaknai abo to je ingko khlainai bujaknai rok ba kokjaknai rok surjaknai rok borokno saimano borokni bisingtui no FIR nai aboni bagui no ang koinani musungo Tripura hao tagbo ADC election chongmari no tui chini dofarok ching bai chung kungthai kiting bai kiting jebebe sontras choli tongmani bongni o thanchani bumung tui kintu bong o thancha abo sontras ni bagui si borok abo kuno thancha hangkai to chini borokno ba Triprasa ongsoni borokno abo hai khlainani kok tongmaniya khub dukhito chini takuk Nandalal bini bithi rokni bisingtui dakti kene kasarok khamnani bagui ang party IPF tiningoi division organizing secretary hisabe ang Ishwar eba Motairong thani suriwo tei bini kasarok dakti kene hamnani bagui engkai जों तेबां सारा त्रिपुरानि चिन त्रिपुरा सारकनो मेसेज होनाय मुसंगो आमति हे गथनारक जेहेतु जों बाय जों कुंथाय बारा बाय बारा अबहायरक मानि साया अबरकनो नुगैयागनै चिनि कुंथाय किटिंरक एवारनेस जोंना निंथुन चिनि दफा बाय दफा जेनो आमति बुलाय तगलाय सुरलाय तानलाय आमतिरक यांगनान बागै आं जत त्रिपुराहानि कुंथाय बारारकनो कक्कसारो हामबाय बरकto सिनि वहि छाबो FIR खलायतानि बरकनो आबो बुमुं रिनाय FIR engkai apro borok sabni bumung rino abo borok no sai